Se kok swngsanai abo ani swngmung ya, lukurokni swngmung. Kwbangma comments phaio. Swkal wngnani hinkhe tamo Hindu dhormo de wngna nang? Tabok je viral wng tongbaimani kwbangma social media ro nugo, swkal berlaio, butok khailaio, bono satok pitok khailaio, ereng ereng swkal berlaio. Kwbangma social media ro omo abai wngkha, pirjak kha abo. Bahai bo, tamo sanai nwng le to? Na obo dhormo de wngna nang, na Christian hinkhe wngwi de maya bo hai na, Hindu dhormo simi de wngwi man, ma berjak bai man ta bo lukurokni swngmung bo, ani swngmung ya bo. Kisa sadi. Wngkha swkal, jeta swkal hwnmani bortoman jugo swkalni chinno kunu kwrwi. Abo sondeho bajon se. Je swkal wngnai bo manosik rugi se bo, swkal ya bo. Bo hoitoba agi hoite chini buma bupha song khana khana, hoitoba agi swkal tongwi mano, ani mote ta. Tabuk bortoman jugo ani mote kunu swkal nukjakya. Abo swkal berjaknai rok borok manosik rugi se borok. Manosik rugi wngwi borok hoitoba tongmung kisa juda wngkhana, hoitoba borok mwtai khulummani boino solyana, haino bai borok swkal berjago. Hingke butok khailaimani, bono buwi kamini, parani rwkhlailaimani, bono swkal berlaio, buino nosto khai pho, omo hai kwbangma agini simi omo hai choli phaina, tabok sache omo hai, tabok de rule khaijak, omo hai ain khaijak. Abo swkal riphrek-jakmani, swkal bujakmani, ba swkal rokno bumani butok khlaimani abo tak niya, agini simino cholio. Chini buma bupha song khwnao ba sao je chuchu song sao swkal tongo hinwi. Tongwi mano, karon bolong bisingo tongma ba, karon mwtai kaham bo tongo, hamya bo tongo, haino bai swkal tongwi mano. Kintu tabuk je bortoman jugo andajoi berlaimani abono kusongskar tangwi rwdw rwng rwngya na soi soi swkal de abono proman chwng khlaiyawi no bono andajoi berwi naiselema bai butok khlai laio. Abo kintu bhul. Abo swkang songsodon ma khlainai. Swkal hwnwi tabuk to ang nukjakya ani mokolo, kintu mwtai mano hwnwi, hoitoba mwtai diyayo, hoitoba kisa bini manosik rugi wngmani karone bo, hoitoba bo imang nugwi mano, ba manosik rugi wngya phano bo imang kaham phano nugwi mano, imang kisu kisu to imang nugo mwtai rok. Bo buino sakana. Hingke bui sakang kheno, buino sakang bo khna, bui khna khana, khe bono sondeho khlaika je agi chwng khunju kaijakma ba, ba khunju khnama ba je swkal tong hwnwi, ya abo hai ta. Hingke bai parani rwkhlaimani khe bo hai mane abo poriborton de khlaimani de. Amo hai khe agini simi se choli phaimani ba. Para hoite tabuk jeri khlaimani abo bondo ma khlainai. Abo chini mar kheno bo hingsani, hingsa srishti. Para o rwkhlaijaknai bo naislaijaknai, hoito bo para jara rwkhlaio, jara rwkhlaijago, je borok rwkhlaijago, a borok bo to santi wngya ble, mane bobo to sotru wngnai, a rwkhlaijaknai rok bai. Haini bagwi tabuk je swkal mwtai hwnwi berjagwi je rwkhlaijakmani no, chwng boddo ma khlainai, haini bagwi no Mohaguru Seba Ashram chengsao bo Hindu dhormo phano. Chini je tabuk je Santi Kali ashram hindi, bibhinno dhoroner ashram hindi, aborok kintu obor hai kisu kisu ta je Hindu dhormo o je kosom tongmani, je kuskosar tongmani, aborokno dur khlaina bagwino tabuk ashram protistha khlaiwi, jemon nok kaisa o ba ashram kaisa o, mondir kaisa o chwng mwtaini class ma khlainai. Sobche nangmani ta. Tai kaisa swngmung, obo joto lukuni swngmung ma si do, Mohaguru. Swkal rwngna hinkhe tamo Tiprasa se wngna nang? Chekhe pha de, Tiprasa simi de swkal rwng. Na kubuni bosong khe kubuni borok. Mane joto kwbangma tribes tong bole. 19 ta dopha jati tongya de ba? O Tripura o, Tripura ha o. Hinkhe borok hinkhe tangwi mahai rok nukjak ya, tangwi mahai rok abai khaijak ya social media rogo. Jaga jaga jotoni no obo media tongo. International media tongo tei Tripura ni bo kwbangma tongya de ba mohai, hinkhe buini khe tangwi bo hai pirjak ya, mohai abai khaijak ya. Tamo Tiprasa tribal Kokborok kok sanai mohai bukung barok simi mohai omo wngna nang. Aboni to chini bongsogoto, karon khe chini bongso poromporai cholai phaimani omo hai berjaknani chini obhas tongo, karon chini bwkha chikon, chwng bukung bara, bara chikon chikon tonglaio, chini bo bwkha chikon. Chwng je uansukmani, abono chwng proyog khlaio. Swkal je berjakmani abo chini Tiprasa simi ya. Sara world no swkal hinwi borok bumung bersago. Wansa rok swkal no daini hwn ble. Hinkhe Ingrej, British, nini British, Britain jotono swkal tongo borok. Kintu aborok borok dur khlai kha. Kintu chini Tiprasa to abo sikhagoto kisa kom tongmani bagwi swkal tabukbo chini bokhorogo tongwi tongkho. Abo jokhon sikha samantaral wng phainai Tripura, aphuru hai kwmai thangnai abo. Do, hingke tini bagwi aswk wng sinai, puja to teibo chengni khobnai na? Tai second tongkho, second ni pore third tongkho, third ni pore fourth tongkho. Hambai belai khe.